Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nyob rau hauv YouTube no. Xws li hnub no kuv kuj yuav los hais txog ib txog sab sij huam los yog neej neeg rau peb sawv daws mloog ua ke. Xws li zaj uas neej neeg ntawm no kuj yog kuv ib tug yawg uas nrog kuv nyob ua ke, nws tau piav rau kuv mloog. Nws tau piav txog ib khub niam txiv uas thaum ub lawv muaj ib tug ntxhais yom, ces ua li hais tej niam tej txiv pheej muaj tej ntxhais zoo zoo nkauj ces pheej qhuas qhuas yom, ces neej los kuj hnov dab los kuj hnov yom. Ces peb ho los mloog seb zaj sab sij huam ntawm no nws ho yuav muaj qhov xaus thiab qhov pib mus rau thaum xaus nws zoo li cas yom. Ces kuv yuav piav raws nraim li qhov uas kuv tus yawg no tau piav rau kuv yom. Thaum ub nyob rau ib lub qub zog los yog ib lub zej zog uas nyob rau hauv ib lub qab roob, xws li lub roob ntawd kuj yog lub roob uas loj thiab ntev kawg li. Muaj ib tug dej uas loj kuj tsis loj thiab yom, yog hla ces kuj txij duav tej ntawd tseem ntws kiag los rau nram uas lub qab zog nrad, ces ua ib lub tsag uas kuj siab thiab yog ua li hais yog dhia ces yog me nyuam yaus tej poob ces tej zaum kuj yuav tuag tau, neeg laus poob tej thaum kuj yuav dam npab dam teb. Kuj yog lub tsag uas loj siab thiab yeej zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces tseem muaj ib lub zos co nyob raws nraim tus dej ntawd los nrad, muaj ib lub zos co nyob nrad. Yog hais tias mus ko taw pem lub zos Hmoob ntawm no mus rau nram lub zos uas cov co nyob ntawd tej zaum yuav siv ko taw mus li ntawm 1 los yog ham 2 xuab moos, ces thiaj li mus txog lub zos ntawd. Ces lub zos Hmoob no kuj yog lub zos uas zoo ua noj ua haus, tu tsiaj tu txhu los kuj tau coob, mov noj tej los yeej txaus noj ib xyoos thaum ib xyoos, thiab yog ib lub zos uas nyob tau kaj siab lug thiab tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li vim hais tias yog ib lub zos uas zoo ua noj ua haus thiab tu tsiaj tu txhu los vam heev li. Ces nyob nyob muaj ib xyoos, muaj ib khub niam txiv nkawd tseem yug tau ib tug ntxhais, ces nkawd tu loj hlob los ces ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus li, ntxim hlub thiab ntxim nyiam kawg nkaus. Lub cev los loj siab, tej me tes me taw los loj ntev puv xwm yeem ib yam nkaus li. Tau muaj coob tus tub hluas xav tuaj tham, tuaj mus yuav ua poj niam, vim hais tias neeg zej zog pheej cav nroo ntws tias ob niam txiv no muaj ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim nyiam kawg nkaus li, thiab nquag ua noj ua haus heev li, zoo yuav mus ua poj ua sev kawg nkaus. Ces lub sij hawm ntawd muaj coob tus hluas xav tuaj mus tham, tuaj mus nqis tsev hais tus ntxhais ntawd los ua poj niam, los tus ntxhais ntawd yeej tsis yeem yeej tsis kam txais lawv lub me tshoob kos li, vim hais tias tsis muaj ib tug uas tus ntxhais ntawd nyiam thiab yuav qee siab mus hlub tau li. Txawm uas leej twg yuav tuaj hais, yuav tuaj muab nyiaj ntau npaum li cas los tus ntxhais ntawd nws tsuas hais tib lo hais tias nws tsis tau xav mus yuav txiv, nws tseem xav nrog nws niam thiab nws txiv nyob ib ob xyoos, yog nws xav yuav txiv no, nws mam li hais qhia rau lawv. Ces ua rau coob tus hluas tuaj nqis tsev hais los tsis tau tus ntxhais no mus ua poj niam li. Ces cov tub hluas tsis hais nyob deb los yog nyob ze, yeej tsis muaj lub tsab peev xwm uas yuav tuaj nqis tsev, uas yuav tuaj dag tuaj ntxias tau tus ntxhais no lub siab mus yuav ua poj niam kiag li. Ces tus ntxhais no yog ib tug ntxhais uas nquag heev, nws mus ua liaj ua teb tej los nws yeej mus ib leeg xwb, yeej tsis tso tej laus mus li. Nws mus ua teb ib hnub, tsaus ntuj ces nws mam li los tsev xwb. Nws pheej ib leeg mus ua teb li ntawd tas hnub tas hmo, yeej tsis paub hais tias ua vim li cas lub sij hawm ntawd tej laus uas thaum ub ntawd na yom, ua cas yuav mus siab loj thiab siab ntev tag npaum li ntawd, es yuav tso tej me nyuam mus ua liaj ua teb ib leeg ua yam tsis ntshai dab ntshai tsov li. Ces uas tus ntxhais ntawd niam thiab txiv pheej tso mus ua liaj ua teb ib leeg li ntawd tas li xwb. Ces muaj ib hnub tus ntxhais tseem mus kheej qhov teb yom, tseem mus kheej qhov teb. Ces tus ntxhais ua qhov teb ntawd pheej yuav tag los kuj tsis tag thiab kuj tshuav tsis ntau lawm. Ces nws haj tseem xav xav hais tias, Ab, twb tsis ua tsis ntau lawm thiab ces muab ua tsuag tsuag kom tag tso es mam li rov qab mus tsev, vim hais tias qhov no xwb los yeej tsis xoom tag kis yuav rov qab tuaj lawm thiab. Thiab qhov no rau tom tsev los twb tsis deb thiab ces ua tsuag tsuag kom tag mam li mus, vim tshuav tsis ntau lawm thiab. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li ua tsuag tsuag ua nram nroos. Lub sij hawm thaum nws ua tag, ces nws tig ntsia los tim roob, ces lub hnub twb dai npoov ntuj twb yuav ploj tim qab roob lawm. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li rau siab ntso npaj nws tej me khoom, tu nws tej me khoom tag, ces nws tseem nram nroos los tsev lawm xwb. Ces tus ntxhais ntawd thaum nws yuav los txog tsev, los hais tias tseem los txog tom ib nrab ke ntawd, ces nws tseem muaj ib toom kev uas cov Hmoob uas tuag uas xiam nyob rau tom zos, lawv tseem coj tuaj faus rau sab qaum kev thiab sab qab ke. Ua li hais, yog tias muaj tej nyuag ntawd ces tej thaj chaw ntawd yeej txias txias na yom, yog tias muaj tej nyuag faus neeg os, tej neeg ntawd nyob ze ze tej kev yom, yus los ib leeg ces hais yeej muaj ntsis txias siab yom. Ces tus ntxhais ntawd nws los txog ntawd ces nws haj tseem tau muaj ntsis me siab yom, nws muaj ntsis me siab thiab muaj ntsis ntshai me ntsis. Ces nws tsis los los zoo li tsis muaj ib txoj kev uas yuav lug mus qhov twg mus li lawm. Ces nws xav xav ces nws ntsia ntsia pem qaum kev ces tseem pom uas ib ob peb yag xyoob yom, tseem ntsia pom ib ob peb yag xyoob, ces nws coj los muab phua, coj los muab phua, coj los muab txiav yom, tsuag tsuag tag. Vim hais tias lub caij ntawd ces cov neeg uas mus liaj mus ua teb los yeej los dhau tag lawm yom, ces yeej tsis muaj neeg los li lawm. Ces uas tus ntxhais ntawd thiaj li ua tsuag tsuag kom tag, ces nws muab zes kiag ciaj kiag yom, nws muab pav tau ib pob kuj hais mus kuj loj lawm thiab yom, ces nws muab zes ciaj kiag, ciaj kiag ces nws mam li los. Thaum nws los hla txoj kev ntawd yom, txog ib nrab ke, ces nws tseem pom, ces nws haj tseem pom uas zoo li ib tug plis los yog zoo li ib tug me nyuam miv tseem khiav hla kev yom, tseem khiav hla kev, tib plhaw hla kev ces ua rau tus ntxhais ntawd tseem ceeb ib plhaw, ib plhaw ces ua rau nws poob siab me ntsis, ces nws ntsia ntsia mus ntsia los zoo li yog ib tug miv xwb, los zoo li ib tug plis yom, ces nws kuj khiav pem qaum kev lawm thiab. Ces tus ntxhais ntawd nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab ces nws kuj cia li maj mam tawm tus tsau los yom. Ces thaum nws tawm los txog ntawm, yuav dhau ntawd ces dhau ntawm toom kev ntawd yom, ces nws haj tseem pom kiag uas ib tug dub nciab plaub hau ntxhov nphoov, ntev loo ti nkaus hauv ko taw yom, plaub hau mas ntev tsis ntev li na. Ces uas tus ntxhais ntawd ntsia zoo zoo na, o, ua cas tus neeg no yuav txawv luaj, plaub hau kuj ntev ho, ntsia hauv ko taw cas zoo li tseem rau ib sab nyuag khau uas cov neeg tuag rau. Yus hu yus lub sij hawm ntawd ces nws haj yam ntshai lauj, kawg khiav xwb lauj. Ces zoo li yam dab tsi uas li hais, yeej tsis paub uas yuav mus ua li cas li lawm na. Ces tus ntxhais ntawd ib ce thiaj li tuag tag yoob tag, tej me tes tej me taw los yeej rhais tsis tau li lawm vim hais tias yoob tag ntshai tag li. Ces nws xav zoj hais tias yuav rov qab los qhov ntawd lawm tod, zoo li deb ua luaj li thiab, tsis muaj zej zog li thiab. Ces nws xav xav ces nws hais tias, Ab, tej laus hais tias pom tej zoo li no no kom txhob rov qab, yog rov qab no ces tsam ib chim lawv ho muab tau yus tej ntsuj thiab no ces nws thiaj li hais tias, Nyaj tej zaum yuav tsis ua li cas thiab, ua siab tawv qhawv mus, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi, vim hais tias yus los yeej tsis tau muaj kev ntsim siab rau leej twg los dua li. Nyaj tej zaum lawv yuav tsis ua li cas rau yus thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces nws thiaj li ua siab tawv qhawv, siab tawv qhawv los ntag na. Ces thaum uas nws los ze ze ntawm ntawd na yom, vim hais tias qhov chaw uas niag dab tuag ntawd nyob ntawd kuj nyob tsis deb ntawm txoj kev ntawd thiab xwb, yog mus ko taw ntawd ntawm pem ces kuj yog li peb plaub ruam thiab xwb. Ces thaum nws los txog ntawm niag dab tuag ntawd nws saib zoo zoo na has saib niag dab tuag ntawd ua dab tsi, ua cas nws saib saib, ua cas niag dab tuag ntawd tsis yog hli los yog khawb dab tsi, tab tom khawb khawb ib lub niag ntxa uas nyuam qhuav faus tshiab tshiab xwb ntag na. Nyuam qhuav faus tej ntshe tau tsis ntev xwb ntag na. Ces tus ntxhais ntawd haj yam ntshai lauj. Ces tus ntxhais ntawd ntshai ntshai lauj, ces ua rau ib ce haj yam xob, ces ua rau tus ntxhais ntawd tsuj tsis tau tus ntxhais tus kheej los ntshai dhau lawm lauj. Ces nws thiaj li tso sa ntawd khiav lauj. Ces niag dab tuag ntawd tseem tes los pom niag ntxhais ntawd khiav lauj. Ces niag dab tuag ntawd tseem sawv tsees caum lauj. Caum ces caum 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 ces niag dab tuag tseem hais tias, Tos kuv na, tos kuv na, tos kuv yuav coj koj mus ua kuv tus poj niam os. Los zej zog cav nroo ntws hais tias koj zoo nkauj ntxim nyiam no, kuv thiaj li yuav los tos koj. Tos kuv, kuv yuav coj koj mus ua kuv tus poj niam no. No lauj, ces tus ntxhais tseem hnov li ntawd lauj, ces tus ntxhais haj yam ntshai lauj. Ces tus ntxhais khiav khiav ces tus ntxhais teb hais tias, Kuv tsis tau xav mus yuav txiv na, koj txhob tsaws tsaws kuv mog. Koj tsis txaj muag rau teb rau chaw los cas? Neeg thiab dab sib yuav tsis tau na, koj txhob tsaws tsaws kuv na. Tsam ib chim luag zej zog pom txaj txaj muag li. No ces tus ntxhais kiag khiav kiag hais li ntawd ces tus dab tuag yeej tsis mloog li. Ces caum caum ces pheej hais tias, Tos kuv na, tos kuv yuav coj koj mus ua kuv tus poj niam. Xwb ntawd lauj, ces hais li ntawd xwb lauj, ces yeej tseem raws tsis tso tseg li lauj. Ces ua rau tus ntxhais thiaj li khiav kiag los txog tom ntug zos ntag. Ces nws rau siab ntso khiav los nkag kiag hauv tsev, ces niag dab tuag ntawd tseem los txog kiag tom ntug zos ntag lauj. Ces nws tseem los nres kiag ntawm ntug zos lawm, ces nws pheej hu quaj hu tus ntxhais, ua rau neeg zej zog los yeej hnov tag li na. Tsis ua rau tus ntxhais hnov xwb los neeg zej zog yeej hnov tag li. Aub mas tom ntsoog qees ho npaum nkaus li uas muaj ib yam dab tsi uas aub yeej tsis nyiam kiag li ntawd no ces aub tom mov tag nrho tej aub hauv zos tom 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 ces khiav, ces tom tom ces aub tom tom khiav puag tim txoj me qub ke lawm no ces tus ntxhais los txog ces tus ntxhais los quaj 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 quaj, ces tus txiv thiaj li mam sawv tsees los thiab tus niam sawv tsees los ces tias, Me ntxhais, cas koj pheej los teb lig tag npaum na? Es koj ntshai dab tsi cas koj khiav tus tej me siv los poob tag ho plaub ntxhov phoov li koj, leej twg caum koj na? No ces tus ntxhais ntawd mam li piav tej txheej txheej uas tus ntxhais ntawd tau mus ntsib. Ces tus ntxhais ntawd tau hais tias, Niam thiab txiv, twb yog kuv mus ua teb pheej tshom ib nyuag qho ua tsis tag li, kuv thiaj xav hais tias tshuav me me lawm xwb ces kuv muab kheej ua tsuag tsuag kom tag tsis xoos tuaj tag kis lawm thiab. Ces kuv thiaj li muab kheej ua tag. Ces thaum uas kuv ua tag ntawd ces nws lig heev li lawm thiab, es thiaj li npaj nrawm nroos yuav los tsev. Lub sij hawm thaum uas kuv los txog tom ib tog kev na, kuv tseem los pom ib nyuag dab tuag nws tab tom khawb khawb ib lub nyuag ntxa. Kuv pom nws ua ua li ntawd ces kuv tseem ntshai ces kuv tseem khiav ces nws tseem caum raws kuv ces nws tseem hais tias nws yuav kuv ua nws tus poj niam thiab kuv haj yam ntshai heev ces kuv thiaj li khiav los txog tsev no xwb os, es kuv ntshai dhau li lawm os niam thiab txiv. No ces tus txiv thiaj li tau ua ib zaj khawv koob yom, tau ua ib zaj khawv koob thaiv tus ntxhais tag ces thiaj li hais rau tus ntxhais tias, Tsis txhob ntshai na, es cia tag kis txiv mam li mus thov kom hlob tuaj ua ib thaj neeb kho koj. Es tam tsam no ces lig lig lawm thiab, thiab lwm hnub txhob mus ua teb los lig lig lawm na, es thiaj tsis pom tej nyuag zoo li ntawd. Tej zaum lawv lam caum koj xwb os, tsis muaj dab tsi os. Es tag kis ces mam li ua ib thaj neeb kho koj. Ces uas thaum uas kaj ntug ntawd ces thiaj li mus hu tau tus txiv hlob tuaj ua ib thaj neeb kho tus ntxhais, thiab muab hloov ua lub npe tshiab yom. Ces kom caiv li peb hnub mam li tawm mus ua hauj lwm ua num tej. Yog thaum caiv ntawd lawm ces kom txhob ua dab tsi li, nyob hauv tsev twj ywm xwb. Ces thaum ua neeb tag lub sij hawm thaum uas caiv ntawd peb hnub ntawd yom, ces kuj tsis muaj dab tsi los thab los kov li lawm thiab. Ces thiaj li xav tias tej zaum yuav tsis ua cas lawm thiab. Ces uas thaum uas dhau peb hnub caiv ntawd xwb ntag, ces thaum lub sij hawm uas neeg zej zog sawv daws tab tom npaj pw ntawd los yog tias pw ntsiag tag ntawd, tej zaum lub sij hawm yuav yog li ntawm 9 moos los yog 10 moos ntawd, ces tseem hnov tej me aub hauv zej hauv zos tom ntsuag qees ze ntsoov mus rau kiag tim ntug zos xwb ntag. Ces tseem hnov tham lus luj zoo ho hais lus dab tsi tsis nkag siab li. Ces tseem los nyob kiag hauv plawv zos ces tej me aub mas tom ncig zos ntsuag qees ho. Ces haj tseem hais tej co lus mas tsis nkag siab mloog tsis tau tsis nkag siab kiag li na. Ces nws hais nws dab tsi mas xyov tej lus dab xwb los cas, yog lus Hmoob kuj tsis yog. Mloog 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 ib chim zoo li kuj yog lus Hmoob, mloog mloog ib pliag nws kuj tsis yog lus Hmoob lawm thiab. Ces hauv zej hauv zos ces los yeej hnov tham lus luj loos ntawd, aub mas tom ntsuag qees. Tej me tib neeg nyob ze hauv mas yeej tsis tau luag kiag na. Ces lub sij hawm ntawd ces nws pheej ncaj leej twg tej me tsev ces yeej los hu tus ntxhais ntawd lub npe thiab hais tias kom nyob qhov twg lawm, tawm tuaj, kuv yuav coj koj mus ua kuv poj niam os, koj puas hnov na? Ces pheej hais li ntawd xwb na yom. Ces tsis hais tus niam los yog tus txiv yeej ntshai li lauj. Niag dab tuag ntawd los ib lub tsev dhau ib lub tsev ces yeej los hu los hais li ntawd. Dhau ib lub tsev ces kaj ntug ces nws kuj mus puag tim tej toj ntxas uas lawv faus faus tuag lawm, ces aub tom ntsuag qees lawm tid. Ces qaib mam li qua zom zaws ces tib neeg mam li sawv zom zaws los. Ces ua rau tej zej zog ntawd tsis tau luag kiag li, Tsis hais thaum twg los yog txog lub caij ntawd ces nws yeej rov qab los hu dhau ib lub tsev los dhau ib lub tsev. Ua li ntawd li, ib hmos dhau ib hmos ces ua rau tej zej zog tsis tau luag mus ua noj ua haus. Thaum pw ces yeej kaum pas rawv taub hau xwb. Txog lub sij hawm qub ces yeej pheej los hu tus ntxhais li ntawd. Ces muaj ib hmo ces niag dab tuag ntawd ces nws tseem los ncaj qha ntag lauj, yog ncaj qha los ntawm tus hluas nkauj ntawd lub tsev. Ces ntshe nws hnov neeg zej zog tham tham thiab los cas ces nws los txog ntawd ces nws tseem los hu kiag ntawm sab phab ntsa los hais tias, Txiv thiab niam, neb tus ntxhais tau mob lawm os. Kuv yuav tuaj yuav neb tus ntxhais los ua kuv tus poj niam na, es kuv yuav los ua neb tus vauv. Li ntawd lauj, pheej los hu li ntawd pem qaum tsev ces pheej cev tes los, tej sab me tes mas lwj dhi hos. Pheej cev tes los khob phab ntsa los xuas phab ntsa li lauj. Ces ua rau tus ntxhais thiab nws niam nws txiv tsis tau luag kiag lauj, ntshai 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 ces yeej tsis teb niag dab tuag ntawd kiag li lauj. Ces nws hu hu ces nws cia li rov qab lawm tim ntxa lawm thiab. Ces nws pheej los ua li ntawd lauj, ces ua rau luag zej zog tsis nyiam thiab ntshai tag nrho li, yeej tsis pom qab yuav ua cas li. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus ntxhais ntawd tus txiv tus phooj ywg co uas nyob nram lub zos nrad tseem tuaj saib nws. Ces thaum tuaj txog tuaj nrog tus txiv nyob, ces tus ntxhais tus txiv ntawd thiaj li piav rau nws tus phooj ywg co ntawd. Ces niag npawg co ntawd thiaj li hais tias, Os, yog li tsis ntshai, yog hais tias nws los thiab yeej muaj tseeb npaum li koj hais ntawd na, tsis ntshai os, thiab txhob nyuaj siab, kuv paub ua kawg ces kuv mam li pab koj, tsis txhob nyuaj siab. Cia hmo no thaum lub sij hawm ntawd yog tias nws los no ces kuv mam li pab es kuv mam li pab koj na, txhob ntshai na. No ces lub sij hawm ntawd ces tus phooj ywg co ntawd thiaj li nrog nws pw ib hmos yom. Ces tus phooj ywg co mam li pab nws no ces thiaj nrog nws pw ib hmos. Ces lub sij hawm qub kiag xwb ntag, thaum 9 moos los yog 10 moos ntawd xwb ntag, ces ua aub yeej tom ntsuag qees kiag tim ntug zos lawm ntag na. Ces tus txiv hais tias, Npawg, los lawm ntag na, thiaj los hu kiag ntawm sab phab ntsa no ntag na. Ces phooj ywg co hais tias, Txhob ntshai, kuv mam li pab nej, txhob ntshai na, txhob ntshai, los los kuv mam nrog nws tham. No ces niag dab tuag ntawd yeej los kiag ntag na, los kiag ces yeej los hu kiag tus ntxhais ntawd ntawm lub phab ntsa ib sab tsev no. Ces nws tseem hu kiag hais tias, Niam thiab txiv, qhib nej lub qhov rooj na ha, kuv yuav los coj nej tus ntxhais ua kuv tus poj niam, qhib qhov rooj os. No ces niag phooj ywg co ntawd mloog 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 ib pliag ces tus ntxhais thiab tus niam tus txiv ces yeej ntshai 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 tag li na. Ces tus co ntawd nws tsis ntshai na yom, vim tias nws txawj khawv koob thiab txawj ua dab, ces nws tsis tshua ntshai. Ces pheej los hu hu ces nws hais tias, Niam thiab txiv, kuv los hu neb ntev mus no neb tsis qhib qhov rooj rau kuv li los? Yog kuv nkag los no nej txhob tu siab na. No lauj, ces cov niam thiab txiv thiab tus ntxhais ho yam ntshai lauj. Ces tus npawg co ntawd tseem hais tias, Koj niag dab tuag ntawm ko, ua li cas neeg muaj neeg kev, dab muaj dab kev taug, ua cas koj pheej los ua li ko tsis txaj muag rau neeg zej zog li los cas? Peb tus ntxhais no twb mus yuav txiv lawm ntev lawm, twb tsis nyob lawm ne. Koj txhob tu siab nawb mog, koj mam li mus nrhiav dua lwm tus. Ces niag dab tuag ntawd hov yam chim npau taws lauj, ces niag dab tuag ntawd tsis hais lus li lawm lauj. Ces niag dab tuag ntawd tseem ua zoo li nqa ib tug pas khob phab ntsa ntawd lauj, khob phab ntsa hauv los nriaj phab ntsa lauj. Ces nws nriaj ib pliag ces coj ntawd tias, kuv hais koj koj yeej tsis mloog kuv hais li los cas, tsis paub txaj muag rau neeg zej zog li. Koj txhob los ua li ko, tsam ib chim kuv tawm tuaj ces koj ho tu siab rau kuv na. Kuv thov qhia rau koj ua ntej. No ces niag dab tuag ntawd yeej tsis teb li lauj. Ces niag dab tuag ntawd khob khob phab ntsa ib chim tsis tau ces mus li nws pheej txawb pob av tuaj txawb pob zeb, vij khlaj npoog, vij khlaj npoog tej qaum tsev li lauj. Ces niag dab tuag ntawd ua tsis tau ces nws tseem nce mus kiag saum tsev lauj, ces mus tsaj tsev lauj. Ces mus tsaj tsaj lub niag tsev ces mas npau pem zoo nraud tej me nroob ces tshuav ua tau qhov los hauv no xwb lauj. Ces dab tuag ntawd tsuas hais tib lo hais tias, kuv yuav los hauv tsev no xwb nawb, nej tsis qhib qhov rooj, kuv los txog nej txhob tu siab rau kuv nawb. No xwb ces niag phooj ywg coj hais tias, kuv hais rau koj lawm na, koj txhob tu siab rau kuv na. No ces niag phooj ywg coj nws tseem ya ntxiag kiag tom lub hnab uas nws muab tso tom tog tsev ces nws ya ntxiag txog nws tshawb kiag tau ib tug nyuj no, ib tug nyuj, nyuj ciab. Tab sis mas nws kuj tsis paub hais tias tus dab no xyov yuav heev los yog tsis heev ces nws thiaj li ntsia ntsia saum thab ntawm lub qhov cub ntawd yom, ces peb Hmoob pheej nyiam nyiam ua ib qho qha qha nqaij los qha qha ncau ntawd, ces nws ntsia kiag ntawd pom kiag li ib txog ncau ces nws tseem ya ntxiag kiag ntawd, tseem muab kiag tau ib txog ncau los qhaib ua kiag tau ib tug nyuj ntawd na, nyuj ncau ntawd na, ces nws ua khawv koob tsuag tsuag tshuab kiag peb pas tag nrho xwb ces tus nyuj ntawd ya plho lawm lauj. Ya plho ces mloog mloog ces tib pab dab tuag ntawd saum tsev poob hav ces tej me suab nyuj mas poob zoo li ntws rau qaum tsev, tej me hav fab pes mas sib mos pes roog no, sib nkaug sib nkaug sib nkaug pem ib pliag ces tus nyuj ntawd ya ntxiag los txog hauv tsev ces ua kiag tsis txog khawv koob tib nplawm kiag tus nyuj ntawd poob kiag ces nws ntsia tus nyuj ntawd kub khim tag dam tag kub hnyiab tag li na. Ces yeej tus phooj ywg coj hais tias, tus dab no tsiv kawg nkaus na, thiab heev kawg nkaus li. Kuv twb tso tus nyuj no mus los yeej tseem tsis yeej nws qees li thiab na. Ces tus dab ntawd haj yam ua heev lauj, ces los nriaj tsev lauj, los tsoo tsev lauj, ces los ntxig qhov tsev xauj lauj. Ces los ntxig qhov tsev xauj mas pom tej tug xiav lug kam mus nphau rhi, los xauj xauj mas paub mas ntxhov nyees ces tsis cev tes, los tau qhib qhov rooj los tsev xwb xwb li no lauj. Ces tus phooj ywg tias tsis txhob ntshai, tsis txhob ntshai na, thib no mas kuv ua kom nws tuag kiag xwb los thiaj puas tab mas yog kuv ua kom nws ntshai xwb, tab sis nws heev npaum no nws tsis ntshai li no ces xub no kuv yuav ua kom nws tuag kiag na, nej tsis txhob ntshai. Ces phooj ywg coj ntawd thiaj li thau kiag tus nyuj ciab los tshuab kiag peb pas rau xwb ces ya ntxiag los thiab lauj. Ces ib pliag ntshis xwb ces tseem hnov phooj ces qaum tsev ces tus dab tuag ntawd tseem quaj ib suab tias ua ua tsev tuaj lawm. Ces sib mos sib mos ces mloog mas zoo li tej hav ntoo pes mas nphoo ho, tej mab laj kab mas zoo li lov tag ho, tej suab nyuj mas nqov ntsoog qees xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces kom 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 ib pliag ces tus nyuj ciab ya ntxiag los txog ces kub liab ploog ho kub tsis lov li ces muab nplawm kiag poob kiag ces muab nti kiag hauv ces tus phooj ywg tias tau lawm, los no tau lawm na, txhob txhawj, nws tuag xwb xwb li no. Ces nws tseem ntsa ntsa tom tsev tuaj lauj. Ces tseem hais tias, Pab, niam thiab txiv, pab. No ces nroo nroo li ntawd xwb ces cia li ntsiag lawm na. Ces ua rau cov laus hauv ntshai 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 tag li. Ces tus phooj ywg cov hais tias, Tsis txhob ntshai, kuv twb ua li ntawd rau tag lawm ces nyaj tej zaum tsis muaj dab tsi lawm. Ces peb sawv daws mus pw, tag kis zoo li cas lawm peb ho mus xauj seb muaj dab tsi nyob rau pem. No ces thaum uas lub sij hawm lawv los pw tag ntawd, ces kaj ntug tag kis, ces lawv thiaj hu neeg zej zog sawv daws mus saib, mus luag mus saib, ces mus txog pem, ua cas tsuas yog ib tug me nyuam miv txo txho, tab sis yog tus txiv no na, txo txho, ntsia ntawm tej me tav mas raug nkaug mas qhov khoob loj tsis loj, qhov koj nkaug no ces tseem yog tus nyuj ciab ntawd nrau ntag na. Nws nrau ces thiaj li to qhov nkaug li ntawd na. Ces to tag ho los ntshav mas ntau tsis ntau rau ntawd, ho ntsia tej thaj chaw ntawd mas kuj qaug nrauj me ntsis me ntsis thiab xwb, kuj qaug tsis ntau thiab. Tab sis mas nag hmo mloog mas zoo li mus nkaus tej xyoob ntoo los pig poog ho laj kab xov pem tej qaum tsev mas zoo li dam cuag cas. Tab sis cas lub sij hawm thaum los saib ntawd kuj muaj ib koog yog nroj uas qaug xwb, thaum tus niag dab tuag ntawd tuag ntawd nws yeem ua tus miv ntawd. Ces lawv thiaj coj niag dab tuag ntawd, thaum niag tuag ntawd coj mus faus, ces thiaj li ua rau neeg zej zog sawv daws tsis ntshai thiab thiaj li nyob uas li hais tsis muaj kev ntshai dab tsi lawm, tsis muaj tej niag zoo li ntawd los thab los kov los hu yus li thaum lub sij hawm qub lawm. Ces thiaj rau cov neeg zej zog ntawd nyob kaj siab li qub, ua noj ua haus los nquag li qub. Ho tus ntxhais ntawd los kuj rov qab muab ua neeb tshiab, pov npe tshiab. Ces nws muaj ib xyoos ces txog lub tsiab peb caug, ces thiaj li tau ntsib ib tug hluas, ces nws kuj nyiam kawg nkaus, ces tus tub hluas ntawd kuj nyiam nws kawg nkaus li thiab. Ces tus tub hluas ntawd thiaj li tuaj nqis tsev hais tus ntxhais ntawd mus yuav ua poj niam lawm. Lub sij hawm no tej zaum haj tseem nyob, tej zaum ntshe tej zaum yeej laus heev lawm, yeej laus li yus pog li ntawd lawm ntag. Yeej muaj me tub ki, muaj ntxhais muaj vauv tag lawm. Ces zaj xwm txheej no kuj yog ib zaj xwm txheej uas txawv thiab muaj tseeb kawg nkaus li, thiab zaj xwm txheej uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Ces txheej thaum ub luag yeej hais tias, koj muaj ib tug tub txawj ib tug tub ntse los ib tug ntxhais zoo nkauj, koj yeej tsis zoo qhuas ib qho twg li, vim hais tias nrab tso hlob hlob, yog koj qhuas ces yuav ua rau neeg los neeg kuj hnov, dab los dab hnov, neeg los neeg los xav tau, dab los dab los xav yuav, ces thiaj li muaj tej xwm txheej zoo li no. Ces uas zaj sab sij huam los zaj neej neeg no kuv kuj tham rau peb sawv daws pub rau peb sawv daws mloog los txij no xwb. Ces kuj thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej los haj tseem los mloog kuv hais dab neeg rau hmo no thiab. Lwm zaus kuv mam li piav, mam li mus tshawb nrhiav ib co dab neeg tshiab tshiab los rau peb sawv daws mloog ua ke. Thov ua tsaug ntau.